Það láti ykkur vita. Sko, þegar ég var í björgunarsveit, fyrst í björgunarhundasveit, svo í björgunarsveit og björgunarsveit, svona, já, alltaf að reyna að gera eitthvað fyrir fólk. Já, bjargaðum. Sama hvað gert. Þú sér bara eins og vegi 1, sem er brjálar rok og bílar fastir. Þá fara þeir og bjarga jafnvel bílum og taka fólk þangað sem vilja þurfa að vera. Það allt gert. Bara hringi 112. Þið fáið aldrei símanúmer í björgunarsveitum. Þannig þetta bara 112 og svo bara gera það. Ég hringdi 112 og ég sagði við þá ég ætla að hætta öllum töflum. Þá verði ég fljótlega dauður. Því ég ofta að hugsa að vera bara farinn og dauður. Út af þessu helvítsmíkrinni allt af mér. En svo bara ég var að keyra hér, þá sá ég eins og var rautt ljós, svona jólaljós á einhverju húsi þarna. Ég keyrði bara aðeins áfram og þá fann ég allt í einu að þetta er eldur. Náði sjónauka og þetta er eldur. Ég hringdi 112 og sagði að það er eldur þarna og þetta er þar sem bóndi er þar nálægt, vissi hvað hann heitir. Hörðu, þá vissu þeir allt hvar ég var. Farðu þarna, byggðu til hægri núna strax eða fljótlega, keyrir þarna upp og þá sérðu bara þegar þessi hús eru þar. Ég keyrði þangað og 112 bara vissi alveg nákvæmlega hvar ég er. Ég var ekkert búinn að segja þeim neitt. Og þeir vissu þetta bara allt. Já, ekkert vandamál. Ég tók svo myndir af þeim inn á 112 og þá vissi bara slökkvilið og löggan, þeir fengu bara strax að vita hvað þetta væri. Slökkvilið kom og þetta gamalt hús og það er ónýtt og svona, ekkert vandamál. En það enda enginn hann inn í þessu húsi. 112 vissi það. Mér fannst hérna svolítið mistök þegar RÚV fréttir sögðu fóru og töluðu við 112 og þeir segja að þeir sem eru að fara í sjálfsvíg þá vita þær allt símaðir og klukkunar eða úrið og núna vissu það bara menn sem eru að fara í sjálfsvíg taka ekki síma með og ekki klukkur heldur. Ég vissi þetta svo sem þar áður líka. Þannig að ef ég er að fara og verð dauður, þá tek ég ekki síman eða klukkunum eða neitt með. Það er ekki vandamáli. En af hverju var RÚV fréttir að segja þetta? Já. Hörðu en svo til þess björgunarsveit. Þeir bjarga öllu fólki. Já. Svona, hitt og þetta þið getið svo gert aðeins meira og eitthvað svona. Ég var í björgunarsveit þarna og við áttum að fara að vera við bílar að keyra upp á fjöllin, eða upp á fjallinu þarna en að Þrengill, og vera þarna rétt í Þorlákshöfn. Og við áttum ekki að láta fólk fara þangað. Það kom þarna karlmaður á einhverjum litlum jeppa. Hann kom þarna og svo ég stoppaði og talaði aðeins við hann og sagði hann ekki fara þarna því það er allt fullt af snjó og þú verður fastur einhvers og hann bara eitthvað sagði bara þegiðu mig og ég fer bara. Já, svo keyrði hann bara. Svo þegar skafrenningurinn var búinn að minnka eitthvað og þá áttum við að fara og kíkja á alla bíla sem við sjáum. Og við keyrðum og þessi bíll hjá þessu kalli, hann var fastur. Við keyrðum bara áfram og svo allir þessi bílar voru fastir, það var allt búið að taka það fólk af, sko, svo við fórum alveg inn á vegi 1, fara upp á Holtavörðuheiði, svo fórum við bara tilbaka, við stoppuðum hjá honum og spurðum, hvað viltu gera? Getur
sett band og lyft jeppanum, litla jeppanum. Ég sagði, nei, við gerum það ekki við þig. Þannig að þú getur bara komið með bílnum og skutluður bara í Þorlákshöfn eða eitthvað, hversu tíma. Og við gerum það. En hérna hjá mér, ég veit mikið vinna sem stýrumaður, hásetti, fangavörður, dýravörður og hitt og þetta. Ég er með rosalega mikið. Og þrátt fyrir ég veiktist, þá er alltaf svona eitthvað að koma á mér og eitthvað sem bara langar ekki, en þetta kemur alltaf hjá mér. Og þannig að ég hringdi 112, jeppi minn var fullur, fastur í snjó. Það var eitthvað vitlaus snjór allt í einu þennan degi, allur blautur og svo hálka þar undir. Og ég hringdi 112, spurði hvort ég geti komið. Þeir sagði bara nei, þú ferði bara dráttabíl. Hvað heldur það kosti? Svo ég og annar karlmaður við bara mókuðum snjó og jeppinn komst svo loksins. Þetta var mjög mikið, samt mjög erfitt fyrir mig orðið að lyfta snjó mikið, marga. Alltaf gaman samt eitthvað, já, en svona er þetta bara hjá mér. Þar sem ég veit mikið, admin og Facebook barnalíða, ég opnaði það, febrúar 2013. Þetta er orðið 13 ára gamalt. Þannig að, en ég er hættur sem admin, já, en búinn að hætta 2 ár sem admin. Núna nenni ég ekki, vill það ekki sjá það. Jú, ég sjá það bara hvað er gert, en þau, admin er ekki góð við þetta, ger ekki neitt. Þannig að þetta er svona. En við allt þetta, það þýðir ekkert fyrir mig að hringja 112. Bjarga mér. Nei. Byrja að heilsa ykkur.